Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пу чоохта, пу кӧрігде мин чоохты пастап кӧрерге сағынчам наа курстардаңар, хакас тілінеңер, я, хакас тілінің наа курстарынаңар. Адалча ол піди: «Хакас тілі сӧбіреде». Мин аны хайди-да сағын чӧргем, че мындағ толдыра тимненіс оңдайынаң чылғы хоостыра чізе, амды ол кирекке піди читіндім. Чоохтап пирерге сағынчам чарлығ, искір пирерге сағынчам. Мин амды хакас тілін пілчеткен іҷе-пабаларны, палаларын хакас тіліне ӱгредерге сағынчатханнарны чыып аларға сағынчам интернетте, Zoom платформада, хайдағ сылтағнаң, кем постарының палаларын хакас тіліне кӧніктірерге сағынча, палалары пілбинчеткен улусты чізе, оларны ӱгредерге сағынчатхан іҷе-пабалар, вот, оларны чыып аларға. Че іҷе-пабаларның хайзы даа хакас тілінең чоохтазарға кирек. Тың даа матлама полбаза, че чоохтазарға, оңарарға, я, ӱн сӧстернің тузаланып пілері. Грамматика пілізі мында тың кирек чоғыл, пасха даа мындағ пілістер тың кирек чоғыл, кирек полар пір ле ниме: чылғы. Чылғы теені орыстап тізе желание, я. Идер кізі идер, а итпес кізі пасхаларын сахтир. Хысхаҷахти чоохтап пирерге сағынчам тӧстеглер, хайдағ нимелерге тӧстен, ноға мин пу нимені итчем, хайдағ сылтағнаң чізе, ноға хакас тілі сӧбіреде, ноға сӧбіреде пастирға кирек хакас тілін ӱгренер, я. Ноға ӱгредерге пастирға киректір іҷе-пабалар, ӱгретчілер нимес. Пу сағысты мин ам алғым ни чоохтап пирерге сағынчам. И позымның пілістерімні, нинҷе минің синім пар, анаң ӱлезерге. Амды мин кӧмес мында презентация кӧзідерім, ол презентация хоостыра мин сағыста чоохтап одырым, амох тохтаңар. Мында мин ол презентацияны кӧзіт пирерге, я. Кӧріңер. Мында хакас тілі сӧбіреде, я, ӧӧн сағызы тӧстеглер, хайдағ тӧстеглер. Ну, базовые основы орыстап чоохтаза чізе. Пілдістіг, пала ӱгренче сӧбіреде чоохтанарға. Аны ӱгретчелер іҷе-пабалар. Хаҷан даа паланы чоохтанарға школада пірдеезі ӱгретпинче. Ол иң пастағы ӧӧн тӧстег. Пілдістіг, паланы пір тілге ӱгредерге анда пӧзік мындағ оңдайлығ хайдағ даа кирексіністер кирек чоғыл. Хайдағ даа кізі ноо даа тілінең чоохтасча. Хакас тілінең, орыс тілінең паза аймахти, я. Че ол пір ле тілнің оңдайы. Пӱӱнгі туста чуртас алыс парды, кізіге, полған на кізее амғы туста ортымахти пілерге кирек тӧрт-пис тіл, ол амғы чуртастың кирексіністері. Че тӧрт тіл, пис тіл ӱгренеріне ӧнетін тӧстегліг методикалар чоғыл, олар чуртаста парлар, андағ кізілер, ӱгретчілер парлар, че алғым ни салылған, чонға тарадылған методикалар чоғыл. Алынҷа кізілер постары ӱгренмелчелер, я, тӧртер, пизер, онар тілнең, че алғым ни тӧстегліг ӱгредіглер чоғыл. Пу сағысты, ол сағысты, пу курстарда ол сағысты тарат кӧрерге. Алғым ни тӧстегліг оңдайларны, пис тіл, я, 10 тіл ӱгренері, че аны ол тӧстеглер, ол сағыстар салыларға киректір пурнада сӧбіреде. Сӧбіреде сағыс ойлирға кирек. Минің палам пис тіл пілерге кирек хайди даа, кӧзідімге алза, 12, 15 часха читкелек, аны писче тілге хайди даа ӱгрет саларға кирек. Аны сӧбіреде сағынарға кирек, школада нимес. Мына вот пу ӧӧн сағыс, я, мында пасчам, ноға тӧрт-пис тіл, хайдағ тіллер, кӧзідімге алза, пілдістіг, пос тілі, я, хакас тілі, орыс тілі, я, анаң англия, хыдат тілі, паза пірее тӱрк тілі. Ол мындағ ӧӧн тӧстеглер хакастарға чізе. Анаң андары, нименең палғалыстығ тіл ӱгренері? Ол хаҷан даа палғалыстығ улуғластаң. Пу улуғлас темазы піс пӱӱн ағаа тың хайығ салбинчабыс, че кізі кізіні улуғлапча ниме ӱчӱн? Кізі хыйға ноо ниме дее чоохтан полчатхан ӱчӱн, тіллер пілчеткен ӱчӱн. Пірее кізілер пар хыйға кізілер, че чоохтан полбинчалар, ол кізілернің хыйға сині анаң тӱсче. Позының ит полчатхан нимелерін кізіге чоохтап полбинчатса, я, алғым ни читір полбинчатса. Аннаңар пу улуғлас темазы, ол пӱӱнгі туста кирексімніг ниме, орыстап чоохтаза, ол товар пол парды, я. Алай бренд тіпчелер аны, я. Пір тілліг кізі ол пір синінҷе, я, а пис тілліг кізі пис синінҷе. Иди паалалча пӱӱнгі туста. Кӧп тілліг кізі хаҷан даа паалалча, ниме, пӧзікке. Улуғласты мин чоохтадым, я. Ну, аннаңар тіл ӱгренерге паза нимедір ол, паза ол чылғы, орыстап чоохтаза, навык. Ол чылғы тіл ӱгренерге, ӱгренері ол сыбыра тапталҷаң чылғы, чуртас тооза тапталҷаң чылғы. Ол пір-ікі нимеге иділбинче, пір-ікі чылға, я, пір-ікі айға, анда чоох таа чоғыл, я, ол чуртас тооза тапталҷаң чылғы. Ол чылғаға ӱнетін ӱгренерге кирек. Пӱӱнгі туста ағаа ӱгренмеен кізі, ол чуртастаң халча. Тіллерге ӱгренмеен кізі чуртастаң халча, хайди даа халча, ол пасхаларнаң марғыс полбас. Конкуренция теен ниме, пис тілліг кізі пір тілліг кізіні хаҷан даа азар. Хаҷан даа азар. Ну, пір синніг тимненіс полза, кӧзідімге алза, пір тілліг программист алай пис тілліг программист, я. Пір тілліг ӱгретчі алай пис тілліг ӱгретчі, я. Пис тілліг кізі хаҷан даа азар, мында талас ниме чоғыл. Аннаңар пу чылғы, тіл ӱгренҷең чылғы, ол кирексімніг ниме, ағаа ӱнетін ӱгренерге кирек. Ӱгренерге пасти кирек сӧбіреде, школада ӱгренілче, че анда ол иди тың тапталбинча. Сӧбіреде тапталза, ол чылғы, ол кӧрімніг, я. Ну, аннаңар хайди ӱгредіг пар. Пу хакас тілі сӧбіреде, мында, пілдістіг, хакас тілін пілчеткен іҷе-пабаларны чыып аларға сағыс пар, я, Zoom платформада, мин ам Zoom платформада прай пу нимені пасчам. Чыып, я, и хайди хакас тілін ибде ӱгредердеңер, анда чоохтас турыбыстар пір неделяда пір хати. Кӧзідімге алза, полған на кізінің чоохтазып, я, полған на сӧбіреде позының хайдағ-да оңдайлар пар, палалар пос синніг, я, ниме, и оларнаң хада чоохтасчаң оңдайлар сала пасхарах. Че хайдағ даа полза ӧӧн тӧстеглер полар, мында пу мин тимнирім, ортымах тее алза, ам ікінҷі кӧрімге парчабыс, пір неделяда, пір неделяға ӱнетін мындағ сӧстер тимненістер полар. Ну, чоохтағлар чізе. Пір кӱнде пис чоохтағ, пис фраза. Кӧзідімге алза, палам, кил азыранарға. Ол пір чоохтағ, я. Пар холың чуумыс, ікінҷі чоохтағ, я. Чай ізерзің ме? Ӱзінҷі фраза, я. Анаң андар. Ол мындағ хысхаҷах фразаларны, ӱс-пис сӧстіг фразаларны пір кӱнде пис фразаны пала кӧніктірче, хулахха чоохтап, хайди-да неделя изері кӱннің сай аны чоохтаза, пала аны ӱгреніп алар. Мин мында пірдее ікінҷілебинчем. Че аны кӱннің сай чоохтирға кирек, нинҷе-нинҷе хати. И аны ундубасха кирек, пу фразаларға ӱнетін ӱгренері. Аннаңар мында пӧгінерге кирек, я, хайдағ чоох чардыхтарын, хайдағ чоохтағларны чоохтанарға кӱннің сай хайдағ изерістіре, я, в каком порядке орыстап чоохтаза. Анаң неделя ирт парза, піс пазох чыыл турыбыс, я, хайдағ салтарлар, ниме піс ӱгрет полдыбыс сынында. Арса пис чоохтағ кирек чох полар, арса ӱс чоохтағ кирек полар, ӱс фраза, я, мында ол чуртас кӧзідер, ниме, нинҷе синде пирерге, полған на паланың позының чорығы тіпче, полған на аттың позының чорығы, кізінің сағам андағ ох. Кем-де табырах ойлапча, а кем-де сала тың нимес, че толдыразынаң, я, пілісті алча. Анаң, ну, мин мында хайдағ минің тоғызым. Мин мында ол грамматика тӧстеглерінеңер сурығларны чарыт пир турам, я, хайдағ-да пу тимненістер, файллар, пір сӧснең чоохтаза, ӱгредіг системазының пу пілістер хоостыра прай ол нимелерні тимнеп турам. Ол минің тоғызым полар. Анаң андар. Мында хайди даа чоох апарарға кирек, ноға амға читіре пу сӧбіреде хакас тіліне ӱгретпееннер, ноға ол ниме хайығ салылбаан. А ноға ол хайығ салылбаан, аннаңар мин хысхаҷа чоохтап пирерге сағынчам, хайди мин аны сизінчем. Но ӧӧн сылтаа піди кізіні алынҷа алза, мында пілістіг, я, кізінің чылғылығ ӱгреніс сині пӧзік нимес. Кізі ӱнетін хакас тілінеңер сағынминча, сағын чӧрбинче, хай мин ӱгредим дее хакас тіліне. Кізі чоохтан салча, че итпинче. Чоохтан салча, ит салча, ол ікі пасха ниме. Че идерге сағынчатса, кӱннең кӱнге кізі аны оңдайлар тілеп чатса, я, анаң паланы кӧніктір сыхса, ол ікінҷі ниме. Ол пастағы ниме. Анаң ибіркі тастыхти сылтағларын алза, кізінің тастыхти чізе. Мында пілістіг, пу совет тузында, ол орыстап чоохтаза, ол индустриальная эпоха теен ниме полған, я, и ол туста мындағ табырах сағыстығ кізілер, кӧп тіл пілчеткен кізілер, пӧзік чылғы ӱгренізі, я, духовное образование тіпчелер, духовный статус, я, андағ кізілер тың кирек чох полғаннар. Чуртаста андағ даа кирек полған кемнер? Кемнер тимір тистер итчелер, я, инженерлер, ну, кӧрімге алып, мындағ ядерный нимелернің, я, физиканы пілчеткен кізілер кирек полғаннар, технологияны пілчеткен кізілер кирек полғаннар, я, халас ит полчатхан кізілер анда. Че ол тоғыста кӧп тіл пілерге кирек чох полған, ну, технологияның пасха, я, мындағ кӧні толдырызынаң андағ ниме кирек чох полған. Пілдістіг, кізілер хайдағ-да информацияны хығырҷаңнар, кем анда сала хыйғарахтар, олар англия тілінең физика текстерін хығырҷаңнар, я, статьяларды, кем-де пасха тілінең, че чонға ол тың кирек чох полған. Кізі халас пысыр полча, астан тағыран полча, иб аразында хайди-да тузалан ниме итче, хайди-да тоғыс итче, сан санап полча, я, бухгалтер тоғызын итче, и читкізе полған. Пӱӱнгі туста ниме алыс парған. Піс ам кір пардыбыс, кірчебіс, кір пардыбыс тирге кирек, я, цифровая эпоха тіпчелер, я, компьютерный, наа технологиялар, ол пасха ниме. Амғы туста технологиялар табырах алысчалар. Мының алнында, кӧрімге алза, 30-50 чылларда пір станок ит салды, я, пір тирігі, ол 20 чылға читчең. Пір детальны 20 чыл анда ибіріп аны ниме итчеңнер. Пӱӱнгі туста 2 чыл пазынаң, 5 чыл пазынаң технологиялар прай алысчалар. Ағаа кирек табырах сағыстығ кізілер. Табырах сағыстығ кізілер хайдаң алча? Олар информацияны кӧп пілерге киректер. Анаң мынаң, я, пасха тіллернің и культуралары пӧзік кізілер кирек. Аннаңар тіллер ӱгренҷеңі пӱӱнгі туста хайығ алғымни салылып, ол ам пааластығ пол сыхты. Кізілер ам паалапчалар, кӧп тіллерні пілчеткен кізілер, ам пір тілліг кізіні кізілер уже улуғлабинчалар, я. Пис тіл, ол ортымах тее синніг мындағ, ну, типче уже пілзе, алғымни кізілер, я. А пір тілліг кізінің ады хынығ нимес ол, пис тіл пілерге кирек. Ну, анаң пілістіг, пӱӱнгі туста ам чоннар аразындағы тилістер алғымнапча, я. И кізілернең хада чоохтазығ итсе, піс андар-мындар чӧрчебіс, а тіл чохта чоохтас полбинчабыс. Кӧзідімге алза, англия тілінең чоохтас поларға, пісті школада чахсы ӱгрет салбааннар, я, піс олаңай даа фразаларны чоохтан полбинчабыс. Я, чир ӱстӱндегі пу иң таран тіллернің чізе. А хыдат тілінең піс, сағыста даа чоғыл кӧбізінің, я. Пасха тіллернің идӧк сағыста даа чоғыл. А ол андағ ох хынығ нимелер, Франция тілі, я, Италия тілі, тіллер кӧп. И полған на тілнің позының артых сӧзіні пар, тади пар. Аны пілерге кирек. Хакас тілінің идӧк позының толдыра оңдайлары пар. Мындағ мағат матлама чізе. Пасха тіллерде чоғыл, хакас тілінде пар андағ ниме. Аны сизінерге кирек матлама. Но пілдістіг, хакас тілін піс позыбыс тутпазабыс, пастап пістің орныбысха кем тудар, аны позыбыс ла тударға кирек. Анаң мында ам чоохтапчам, ноға сӧбіреде хайығ саларға кирек, я, иң артых тее. Ну, мин пастағызын чоохтаам, кізі ол чылхы арымы, чылхы саны, ну, орыстап чоохтаза, количество навыков. Кізі хыйғазы ол чылхылар саны. Кізі 10 чылхылығ полза, ол пір син, 50 чылхылығ полза, ол 50 артых. Я, 10 чылхылығ кізі 50 чылхыдаң, 50 чылхылығ кізі 10 чылхылығ кізіні хаҷан даа азар. Хаҷан даа азар. Мында пірдее талазы чоғыл. А 100 чылхылығ кізі, ол уламох илбек кізілер, я. Аннаңар чылхыны таптыҷа, а тіллер ӱгренерге, ол кізінің иң пастағы, иң кӧдірімніг чылхы, ноға, а кізі иң пурнада чоохтанча. Ол кізінің интеллекті, я, и пастағы интеллект ол тіллер. Ағаа ӱнетін ӱгренерге кирек, аны ӱнетін саларға кирек, аны ӱнетін тилідерге кирек. Кізі хаҷан позы ӱгренмеен, анда ӱс тіл ӱгренерге, тӧрт тіл ӱгренерге. Пір тілнең кізі чӧрче, анаң сағынча, сағызы таа пӧзік нимес, анаң чылхызы пӧзік нимес, анаң сағынча, ну, минің палама чидер, анда пір дее, ікі дее тіл, я. А сағызы читпинче, пӱӱнгі туста чуртас алыс парған, и конкуренция парча, и пір тілліг кізі ол, ну, ырах пар полбас, аның чолы тығыр полар. Аннаңар чылхы, тіл ӱгренҷең чылхы пӱӱнгі туста саларға кирек сӧбіреде. Школа полызар соонаң. Че сӧбіреде ол саларға кирек. Хакастарның чылхызы хакас тіліне, я, орыс тілінең хада. Ол пирілерге кирек. Мына хысхаҷах тіпче, вот мындағ тӧстеглер мин, я, амды пазох мин пу курстардаңар, ниме, чарлапчам, мындағ курстар сығарлар, ам, я, мин аны кӧместең итіп пастим, пілдістіг прай ниме, ну, мин аны амны итіп пастапчам, аннаңар пастағы кем пу киректер алзар, ол мындағ орыстап чоохтаза, первопроходцы поларлар, пу сӧбіре кирегінде тілні ниме тіп алғымни чонға сығарып, я, хайди аны тилідерге чізе, ол мындағ хынығ экспериментте тигі чарир, я. Мында мин позымның хай пірее нимелерін чоохтап пирерзім, опыдымны, хайди мин позымның тӧлімні кӧніктіргем хакас тіліне, ам даа кӧніктір парчам, я. Олар хакас тілін чоохтанчалар, чоохтаныс тілінде олар оңарчалар. Но тілнің пір ӱс килкім сині. Ол пастағызы чоохтаныс тілі, ікінҷізі хаҷан кізі хығыр полча, пасча, я, тіл алысып, я, ӱзінҷізі чайаачы тоғыстарның пӧзік синде толдырчатханнар. Ол хайдағ даа тіл, ол ӱс килкім синніг ниме. Аннаңар даа полған на синде позының оңдайлары пар, ағаа ӱнетін ӱгренерге кирек. И тілге ӱгренерге кирек чуртас тооза. Мин дее позым ӱгренчем тіллерні, хакас тілін ӱгренчем, орыс тілін ам даа ӱгренчем, я. И амды хосчам, ӱс тіл апарчам. Хоза ӱгренчем, ниме, англия тілін, хыдат тілін паза тӱрк тілін. Кӧместең, кӧместең ӱгренчем. Чылғы тілні ӱгренҷең чылғымны мин позымны ӱгретчем позым. Я, ну, хайди килзе иди. Аннаңар улуғ опыттаң мин ӱлесчем, хайдағ даа сағыстар пар, опыт пар, піліс хайдағ даа пар. Че, мынаң мин тоозарым, пу кӧріг кемге чарлалча: палаларын хыйғаға ӱгредігі сағынчатхан кізілер, хыйға чылғыларға, чоохтапчам, хыйға чылғыға ӱгредігі сағынчатхан кізілер хакас тіліне. Мин чарлапчам пу оңдайларны хакас тілінің курстарын, я, хакас тілі сӧбіреде. Че, алғыс ползын, кӧріг алтында пазарға чарир мында ӱндезіглер, я, пазыңар мағаа, ВКонтакте мин парзам, Фейсбукта, пу ікі халых ӱчӱн сайттарында, социальный сеть тіпчелер, я. Че, алғыс ползын, сірернең хада полған Сибдей Том.